Dimoun, hein, li toultan, si enn dimoun li rann li enn servis, li pou rann servis li. Li marye, li per de de zanfan, enn garson, enn tifi, e so bann zanfan toulede inn marye, e so tifi inn gagn enn mwa inn marye la. E li, dapre mwa, seki mo'nn aprann, li ti lakaz, li ti lakaz, li'nn lav so loto, li'nn al kot laboutik, li'nn zwenn sa polisie la, e polisie la osi bann fami Rama, se fami, hein, Bikou ek fami Rama, se enn sel sa, bann fami. E polisie la, li abitie bwar ek so papa osi, e li pe bwar, koumadir, li pe bwar ek so papa, mem ar Siva di Bikou. Me apre, li ti bizin al travay. Li dir, "Abe, rann mwa enn servis, to kit mwa travay." Me li travay stasion Vacoas. Li'nn amenn li stasion. Ler li'nn fini stasion, li'nn amenn li kot anbasad laba. Li, li'nn fer so relev ale. Apre, li'nn vinn dan loto, zot inn asize. Ki konversasion inn deroule, lapolis, samem pwin final inn reste. Wi, me ver le 5 er mwin 15, bann kamarad inn trouv zot kot laboutik. Zot ti kot laboutik ansam.